Cacak inginane jaluk ngene kan. Ngelang ya. Lah apa ora dituruti? Kan dia bayar dhewe. Ini lewat Medan sekali enggak? Lewat mungkin. Kita artis Naik jeep. sudah. Jeepnya warnanya merah. Merah berarti Berani. Kita cewek berani. Alhamdulillah. Sehat selalu Bu Emi. Bu Eca. Bu Eca. Eca di dalam. Juga sehat selalu. Alhamdulillah. Ai. Tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Lanjut kelongan. Biar amai Pak Trek. Saiki kendel.